yn fawr iawn i chi am eich cyfedig. A'n anodd credu bod 20 mlynedd ers pryd i ni mynd ar yn taith i'r misr am bell. Ond gysyn ni bendith mawr o gael bod yno, wy'n siŵr. Gewn ni gyflwyno yn gwasanaeth i'r arglwydd. Ein tad, diolch hwn am y braint o fod gyda'n gilydd yma yn y tŷ hwn. A gyfyn nhw'n am dy arweiniad i ni yn ystod y gwasanaeth. I oleo llygaid ein calon. A gyfyn nhw'n am dy arweiniad i ni i ddadnabod yn well. A hefyd i oleo bywydau ein gilydd a llewyrch yr ysbryd glân. Wrth i ni wyneb i'r dyfodol gyda ffydd newydd, gobaith newydd a chariad newydd at ti. Gyfyn nhw'n hyn yn enw ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Ein hymyn cyntaf yw 184. 184. Dyro i ni weld o'r newydd mae ti arglwydd yw ein rhan, a'i dybresynoldeb hyfryd gyda thweision i bob man. Tyr di lawr arglwydd mawr, rhod y bendith yma nawr. Ymddisgleiria yn y canol, weld y bobl yma ynghyd, yn hiraethu a ddwy'n Iesu am gael gweld dy wyneb pryd. Golau cry o ddifri, chwalo pob rhyw gwmwl di. Deied yr awelon hyfryd, effaith ysbryd gras i lawr. Llyfed atom afon bywyd, dardd o dan yr orsedd fawr. Arglwydd da, trigar ha, y sychedig rhai, dyfr ha. 184. Mae'r darlleniad y bore yma'n dod o Efengyl Ioan, pennod 14 a adnod 1 i 19. Peidiwch cynhyrfu, meddai Iesu wrth yr apostolion. Credwch yn yw, a chredwch yn o finnau hefyd. Mae digon o le i fyw yn hif yn had, byddwn ni wedi dweud wrthych chwi os oedd hi fel arall.
Rwy'n mynd yno i baratoi lle ar eich cyferchwi. Wedyn, rwy'n dod yn ôl, a byddaf yn mynd â chwi yno gyda mi, a chewch aros yno gyda mi. Rydych chi'n gwybod y ffordd i ble rwy'n mynd. Ond arglwydd, meddai Thomas, rydym ni ddim yn gwybod lle rwyt ti'n mynd, felly sut allwn ni wybod y ffordd yno? Fi ydy'r ffordd, atebodd Iesu, yr un gwir a'r bywyd. Does neb yn gallu'r dod i berthynas gyda Duw y Tad, ond trwy o fi. Os rydych chi wedi dod i fy adnabod i, byddwch yn adnabod fy nhad hefyd. Yn wir, rydych chi yn ei adnabod ef bellach ac wedi ei weld. Arglwydd, meddai Philip, dangos y tad i ni, a bydd angen dim mwy arno ni. Atebodd Iesu, yr wyf wedi bod gyda chwi i gyd ers cymaint o amser. Wyt ti dal ddim yn fy adnabod i, Philip? Pwy bynnag sydd yn fy ngweld i, mae wedi gweld y tad hefyd. Felly sut allu di ddweud dangos y tad i mi? Wyt ti ddim yn credu fy mod i yn y tad, a bod y tad yno fi? Dwi ddim yn dweud y pethau hyn ar liwt fy hunan. Y tad sydd yn byw yno fi, sydd ar waith. Credwch beth rwyf yn ei ddweud. Rwy fi yn y tad, ac mae'r tad yno fi. Os ydy fy ngeiriau i ddim yn ddigon, dylech chi o leia gredu o achos y pethau rwy fi yn ei gwneud. Credwch i fi. Pwy bynnag sy'n credu yno fi, byddant yn gwneud yr un pethau ag rwy fi wedi bod yn ei gwneud. Yn wir, byddan nhw'n gwneud llawer iawn mwy am fy mod i yn mynd at y tad. Byddai i'n gwneud beth bynnag y bynnwch chi i mi, am awdurdod i'w wneud, fel bod y mab yn anrhydeddu'r tad. Cewch ofyn i mi am awdurdod i'w wneud unrhyw beth, ac fe wnaf. Bendithiau Duw y darllen a'r gwrando o Iair Sanctaidd. Ein hymyn nesaf yw... Sorry, thank you. 788. 788. O Duw ein tad, cynhaliwr popeth byw, o orsedd rasod y gariad ein gweddi cliw. Dy dyner law, o'n gwarchod dros omni, ym mhobman diogel a fyddwn yn dofal di. O Grist ein brawd, a ffrind holl blant y llawr, o galon lawen y molwn dy enw mawr, a cheisio wnawn dy gwmni di o hyd, o'i gael, fe byddwn bob amser yn wyn ein byd. Ti ysbryd glân, rho un doleini clir yn llewyrch cyson, yn arwain, yn ffordd y gwir. 788.
Yw'n. O Duw ein tad, rydym yn diolch mai yno ti rydym yn byw, yn symud ac yn bod. Ti sydd yn ein cynnal, a hefyd yr un sydd wedi ein cadw dros y blynyddoedd. Mawr yw dy drigaredd tuag atom, a'n henaid a wyr hynny yn dda. O arglwydd Duw, derbyn ein diolch a'n clod. Derbyn ein diolch hefyd o Dduw, am dy gariad mawr tuag atom yn dy fab Iesu Grist. I ni dy siomi lawer gwaith, a dilyn ffordd yn ei hunan yn aml iawn. Rydym yn gwybod nad drwy ti wedi ein gadael ar ben ein hunain, nac yn danod ein methiannau, ond yr wyt ti yn trysturio wrthym ac yn dal ein caru. Yn enw dy fab Iesu Grist, yr hwn a fi farw drosom ni, trigar hawr dim, a dyroi ni dy fyddeiant. A dyroi ni hefyd gyfle newydd i fyw i ti. O Dduw, gyfynwn ar ei ti ein cadw ni rhag drwg, a thywys ni i wneud yr hyn sydd wrth dy fodd. Dyblwynwn ein hynwyliaid a'n cyd-aelodau o eglwys yma yn y Wyddgrug a drwy'r ardal i gyd. A hefyd cofiwn am y rhai a garau ran yn ein gweddiau. Yn enwedig y rhai sydd yn dioddef anghyfiawnder a phoen, oherwydd gorthrwm eraill arnynt. Ni'n cofio ac yn cyflwyno i ti bobl Gaza, Ukraine, Syria, ac ar ardaloedd eraill yn Affrica, a llebydd eraill trwy'r byd i gyd, sydd yn byw dan gysgod rhyfel. Felly gweddiwn fel yr ymynydd gynt, i ti deyrnasu dros ein deiar oll, mynd gael pob gwlad i drefn, o adfer dy ddihalog lun a'r deulu dyn drachefn. O Dduw, gyfynwn am dy fyddeiant, am y diffyg parch sydd rhwng bobl a'i gilydd. Rydym yn rhy barod i edrych lawr ar bobl, ac mae'r diffyg parch i weld rhwng gwlad a gwlad ar draws y byd. O Dduw, maddau fynt, a maddau'n unau hefyd. Rydym yn gwybod nad fel hyn y mae hi fod. Dywedodd Iesu, pwy bynnag sydd am fod yn fawr neu'ch plith, rhaid iddo fod yn was. Fel mab y dyn, ni ddaeth i gael ei wasanaethu, ond i wasanaethu. A gyfynwn o Dduw, i helpu ni fod yn well disgyblion i ti. I medru fynd allan i'r gymuned i rannu'r newyddion da amdanat, ac i gyfleu i eraill
y gwahaniaeth sydd yn bywydau ni drwy dod yn agosach at ati. O Duw, criw ein gweddiau gan ein bod yn gofyn y cyfan oll yn enw ein harglwydd Iesu Grist a roddodd batrwm o wedi ni yn gweddi'r arglwydd. Ein tad, yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r dy enw, deled y deyrnas, neler dy wyllus, neges yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyroi ni heddiw ein barabynyddion, a maddau ni ein dyledion, fel y maddeuwn unau ein dyledwyr, ac nag arwain ni'n rhywbethau. Eithir gwared ni rhag drwg, ac sef o ti yn ddinas, a'r gogoniant, noes oesoedd. Amen. Ein hemyn nesaf, 8-1. O am awydd cryf i feddu ysbryd pur ar addfwyn Iesu. Ysbryd dioddef ym mhob adfyd, ysbryd gweithio drwy fy mywyd. Ysbryd maddau i olynion, heb ddim dial yn fy nghalon. Ysbryd gras ac ysbryd gweddi, dri at ddiw ym mhob caledi. O am ysbryd cario beichiau a fo'n llethu plant gofidiau. Ar fy ngeiriau am gweithredoedd, bydded delw lan y nefoedd. 918. Un adnod sydd wedi tynnu fy sylw i yn y darlleniad yw adnod 12, a fel y hyn mae'n darllen. Credwch i fi, bydd pwy bynnag sydd yn credu yno fi, yn gwneud yr un pethau ac ydw i wedi bod yn ei gwneud. Yn wir, byddan nhw'n gwneud llawer iawn mwy, am fy mod i yn mynd at y tad.
Gwrs, i ni'n darllen yn y Testament Newydd am waith Iesu Grist, yn dysgu'r bobl am ddiw y tad. Oedd e'n neud gwirthiau ac yn iachau. Ni'n gwybod bod e'n byw yn Nazareth, pysgota yng Nghalilea, ac yno hefyd y pregethodd y bregeth ar y mynydd. Ac mae Matthew ym mhennod 4 yn dweud fel hyn. Roedd Iesu'n teithio ar hyd a lled Galilea, yn dysgu bobl yn y synagogau, yn cyhoeddi'r newyddion da am deyrnasiad Duw, ac yn iachau pob afiechyd a salwch oedd ar y bobl. Daeth Iesu'n enwog y tu allan i Galilea, ac roedd pobl o bob rhan o Syria yn dod a phawb oedd yn sâl ato. Pobl oedd yn dioddef o afiechydon gwahanol, neu mewn poen. Eraill yng ngafael cythreiliaid, yn dioddef o ffitiau epileptig, neu rhai wedi eu parlysu. Iachawodd Iesu nhw i gyd. Roedd tyrfaodd o bobl yn ei ddilyn i bob man, pobl o Galilea, o Decapolis, Jerusalem a Judea, ac o ochr draw i'r afon Iorddonen. Ac wrth gwrs ni'n darllen yn y Testament Newydd, Iesu fynd i Perea a Samaria, oedd yn pregethu yng Nghapernaum, ac mi deithiodd i Bethania i atgyfodi ei gyfaill Lazarus, oedd wedi bod yn farw ys 4 diwrnod. Wrth gwrs ni'n cofio am ei daith olau mewn i Jerusalem ar Sul y Blodau. Pan gafodd groeso mawr gan y dorf, pwy yn chwifio ei canghennau o balmwydd ac yn gweiddi, bendigedig yw'r hwn sydd yn dod yn enw'r arglwydd. Ond ni'n cofio hefyd, erbyn diwedd yr wythnos, roedd yr un dyrfa yn gweiddi, croesoeli'r ef. Chafodd ei groesoelio ar bryn Calfaria, tu allan ei ddinas Jerusalem. Ac yna, yr Iesu'n atgybodi ar y trydydd dydd, ac yn hela 6 wythnos yng nghwmni'r apostolion. A geiriau olaf Iesu yw apostolion cyn iddo ddychwelyd at Dduw. Y bydden trwy yr apostolion yn derbyn rhod gan Dduw. Ac yn Actau pennod 1, mae'n dweud fel hyn. A bydd yr ysbryd glân yn disgyn arnoch, ac yn rhoi nerth i chwi ddweud amdanaf wrth bawb yn Jerusalem a Judea, yn Samaria, a drwy'r byd i gyd. Dyma Iesu yn anfon ei ddisgyblion allan i bregethu. Wel, pobl gyffredin oedd yr apostolion yn te, a di-addysg oedd llawer ohonynt. Ond roeddent wedi cael y fraint o fyw a dilyn Iesu. Ond nhw wedi gweld a chlywed Iesu wrth ei waith. Wy'n siŵr o'n nhw'n dweud wrthynt eu hunain, rwy fam bod yn debyg i Iesu Grist. Ond nhw'n gweld sut oedd e'n dal y bobl yn ei bregethau, sut oedd e'n dysgu, sut oedd e'n iachau. A wy'n siŵr oedd y apostolion yn barod iawn i gymryd sialens Iesu Grist yn llawen. A dyna sut buodd hi. Yr apostolion yn cael nerth yr ysbryd glân ac yn mynd o gwmpas o wlad yn efelychu gwaith Iesu Grist. Chi'n cofio, ni'n darllen am Pedr ac Ioan yn iachau y dyn cloff oedd dim wedi cerdded erioed. A Pedr yn dweud wrtho fe, rwy'n dweud hyn gyda awdurdod Iesu y Meseia o Nazareth. Cod ar dy draed a cherdda. A dyna'n union beth wnaeth y dyn, neidio ar ei draed a dechrau cerdded.
Do, aeth yr apostolion i bregethu, i ddysgu ac i achau yng ngwledydd pell. Yn bellach na Iesu Grist. Bu Andreas mor belled â Groeg, a bu Matthew yn teithio a bregethu yn Ethiopia, Nathanael yn pregethu yn Hwrci, Simon Pedr yn Rhufain, ac aeth Thomas cyn belled ar India, a bu'r apostolion ar wasgar yn pregethu. Cwestiwn i chi, oeddynt hwy yn gwneud gwaith mwy na Iesu Grist? Yn siŵr bod nhw wedi trefeili ymhellach ac yn rhannu'r newyddion da, a gwneud beth oedd Iesu Grist wedi gofyn iddyn nhw wneud. Ond hefyd, roedd ganddyn nhw'n un neges arbennig i'w chyhoeddi. Oedd y Crist a groeshoelwyd wedi atgyfodi ac wedi ennill bywyd tragwyddol i'r rhai oedd yn credu. Dyna chi neges ardderchog oedd gan yr apostolion yn te. Chi'n cofio'r adnod? Credwch i fi, pwy bynnag sy'n credu yno fi, byddant yn gwneud yr un pethau y gyrwy fi wedi bod yn ein gwneud. Yn wir, byddan nhw'n gwneud llawer iawn mwy. Do, mi wnaeth yr apostolion waith da, ond costiodd yn ddrud iddyn nhw. Mythyrwyd pob un ohonynt ond am un, sef Ioan, a bu oedd ef arw'n hollol naturiol. Ond hanes erchyll iawn oedd i'r gweddill ohonynt. Sut mae pethau wedi symud ymlaen o amser yr apostolion, amser dechreuad yr eglwys fore? Gair Duw, y newyddion da, yn ymledu trwy'r byd ac yn dal i wneud hynny heddiw. Chi'n cofio'r cenhadon? Rydym wedi clywed amdanynt trwy ein hoes ers ein plentyndod, dwi'n siŵr, yn mynd trwy wledydd dros y byd. Chi'n cofio'n Thomas Jones o Beryw yn mynd i'r India, i'r Mizoram. Braf meddwl yn ôl amdani nhw hefyd. Ond mae rhaid i ni gofio nid yn unig yr apostolion mae Iesu yn addo ei awdurdod, ond i bawb a gredo ynddo ef. Felly mae Iesu yn rhoi uninau ei ddilynwyr, yr addewid a'i awdurdod i wneud gwaith mwy, dim jyst gweithio'n galetach, na, gwneud gwaith mawr yn enw Iesu Grist. Mae'r addewid hon i bawb sydd yn credu. Mae'n rhyfeddol. A dyma beth mae Iesu yn disgwyl ohono ni. Does dim exclusions o clause i hwn. A peidiwch â meddwl bod yr addewid i'r gweinidogion, y blaenoriaid, arweinwyr ein henwad yn unig, na, mae'r adnod yn dweud yn glir. Pwy bynnag sydd yn credu yno fi, byddant yn gwneud y gwaith bu Iesu yn ei wneud. Mae'r addewid a'r awdurdod i ni, ei ddilynwyr. Ei ddilynwyr ef yma'r y ddeiar heddiw. Dyma beth yw Cristnogaeth. Dyma'r bywyd sydd i fod i ddod yn hollol naturiol i ni. Nawr, efallai bod chi'n gweld problem. Rydym yn dechrau meddwl am waith Iesu Grist pan oedd e ar y ddeiar. Roedd Iesu yn gwneud y gwirthiau mwyaf anhygoel. Oedd e'n troi'r dŵr yn win. Nath e iachau mab y swyddog, a'r dyn hyd oedd wedi cerdded am 38 o flynyddoedd. Oedd e'n bwydo'r 5,000 o bobl gyda 5 torth a 2 bysgodyn. Atgyfodi Lazarus o'r bedd, ei fod wedi marw ys 4 diwrnod.
Wel, sut mae follow that yn te? Nid ydym yn llythrennol yn bwydo'r 5,000, ond drwy ein banciau bwyd rydym yn medru helpu'r anghennus. A hefyd rydym yn ymateb i ofynion y gwahanol elusennau. Wy'n siŵr bod chi'n cofio y casgliad hadau gobaith i cymorth Cristnogol llynedd, ac roedd hi'n braf bod yna gymdeithasfa gyffredinol yng Nghaerfyrddin llynedd, a gweld y llywydd yn trosglwyddo chec o 150,000, sef casgliad Eglwys Presbyteraidd Cymru, i gyd gyda'i gilydd. Swm anrhydeddus, mae'n siŵr. Meddyliwch wedyn am iachau'r cleifion. Meddyliwch am yr advancement mewn meddyginiaeth. A chi'n cofio o'n i'n dathlu 75 mlynedd o ddechrau yr NHS llynedd hefyd. Pobl yn dilyn troed Iesu Grist, yn iachau ac yn gofalu am y cleifion. A mawr yw y gwaith sydd yn mynd yn ei flaen, sydd yn rhoi cynnig gobaith am bywyd gwell i gleifion. A wy'n siŵr bod ni'n gwerthfawrogi ymdrechion yn gwyddonwyr i achosion afiechyd a sut i leddfu poen. Pwy bynnag sydd yn credu yno fi, byddant yn gwneud yr un pethau gyrwy fi wedi bod yn ei gwneud, yn wir. Byddan nhw'n gwneud llawer iawn mwy. Efallai eich bod yn meddwl, sut allai i wneud gwaith mawr? Waith llawer iawn mwy yn enw Iesu Grist. Roedd Iesu wedi gybyngu un lle, ond heddiw mae ei ddilynwyr ef drwy'r byd i gyd, a mae pwy yn gallu'r lluosi ei waith ef. Ac mae Iesu'n dibynnu arnom ni yw dwylo a thraed Iesu Grist ar y ddaear heddi. Rhaid i ni wneud ein gorau, gwneud ein rhan, defnyddio pa bynnag ddawn sydd ganddo ni, a gweddïo'n dair am lwyddiant yr Efengyl. Rydym yn poeni nad ydym yn gwneud digon. Mae'r dywediad Saesneg yn dod i fy meddwl. I cannot help everyone, but everyone can help someone. Ych chi'n cofio sut oedd Paul yn ysgrifennu at y Corinthiaid? Mae'n dweud fel hyn. Chi gyda'ch gilydd ydy corff y Meseia, ac mae pob unigolyn yn rhan o'r corff hwnnw. Yn ei eglwys, mae Duw wedi penodi ei gynrychiolwyr, yn broffwydi, rhai bod yn athrawon, rhai sydd yn gwneud gwirthiau, rhai sydd â doniau i achau, a rhai i helpu eraill. Bydd rhai yn rhoi cyngor ac arweiniad, a rhai yn siarad ieithoedd dieithr. Felly mae'n dweud, ceisiwch yn frwd y doniau hynny sy'n gwneud mwyaf o les. Credu allwn ni ofyn i ni ein hunain i ba gategori wyf fi'n fitio, neu chi. A gofyn i ni'n hunain, a ydyn ni'n defnyddio ein doniau y gorau y gallwn ni? Ac mae'r amser wedi dod. Mae Iesu'n dibynnu arnom ni. Ydyn ni yn wir yn wneud yn gorau? Ydyn ni'n mynd yr ail filltir, a hynny yn enw Iesu Grist? I ni'n teimlo'n fach iawn yn dyn ni, pan ni'n meddwl am y gwaith sydd o'n blaenau ni. Oes,
Oll waith i wneud, ac ysgodion bach i ni yng ngolwg teyrnas Dduw yn te. Mae pobl yma yn y Wyddgrug ac yn nercwys sydd heb glywed hyd yn oed enw Iesu Grist. Sut i ni fod i cyrraedd hwy a'r newydd da am bywyd gwell yn Iesu Grist? I ni'n pasio bobl yn y stryd, ond hefyd pobl rydym yn adnabod, ac ni byth yn rhannu am ein cysylltiad ni a Iesu Grist. Pam na ydym ni yn abol i ddangos mor bwysig yw Iesu Grist yn ein bywydau ni? Ie, rhannu'r newyddion da oedd gorchymyn Iesu Grist. Ydyn ni am gymryd y sialens a dweud fel gwnaeth Pedr wrth fynd at ein gwaith? Rwy'n dweud ac yn gwneud hyn gydag awdurdod Iesu y Meseia o Nazareth. O Dduw, wediwn yn dair am nerth i wneud hynny. Chofiwch yr adnod yn ei gyfanrwydd, credwch i fi. Pwy bynnag sydd yn credu yno fi, byddant yn gwneud yr un pethau ac ydw i fi wedi bod yn ei gwneud. Yn wir, byddan nhw'n gwneud llawer iawn mwy am fy mod i yn mynd at y tad. Byddaf yn gwneud beth bynnag o fynnwch wi am awdurdod i wneud, fel bod y mab yn anrhydeddu'r tad. Cewch ofyn i mi am awdurdod i wneud unrhyw beth, ac fe gwna. Er mwyn ei enw bendigedig. Amen. Yn hymn ola. Chwe chant 27. Be chwythodd yr awel ar Gymru drachefn, rhod forwn di arglwydd bod gwirth yn ei drefn. Di hynnaeth ni'r meirwon a'n codi trwy ffydd, a throi yn hyn wynebau at dewch y dydd. Diolch hwn am lwybrau a gerddom ni gynt, fe fuost yn gwmni a nerth ar ein hynt. A'n bonaist ni'n dystion unffyrdd ar wahân a fflamr y bengil rhoes ynom yn dan. Ond heddiw, dy glodydd a ganwn i gyd, am i ti ein tynnu ni'n teulu ynghyd. Cydweithiwn, cydgerddwn, cydfolwn, gan fyw i rhoi ti'r cyfan ein harglwydd am Duw. 627. Diolch hwn am lwybrau a gerdded, ti buos yn gwmni a nerth ar ein hynt.
and all nice and dust your feet. Then you voice and door. Yw'n cydgerddwn, cydfon, ein hartol i dan y dydd. Tairi O Dduw, ai dy bresenoldeb hyfryd gyda thyweision i bob man, tyrdi lawr arglwydd mawr, rhod y bendith yma nawr. Gewn ni rannu'r bendith gyda'n gilydd. Gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, chymdeithas yr ysbryd glân, iddo gyda ni o'r awr hon, hyd bydd. Amen.